Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба ихы алаирхәит ақалақьтә еизара аилатәара. Уахь ааԥхьара рыман аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Аҟәатәи аҟәша ахаҭарнакцәа. Дара иазгәарҭеит акурорттә сезон аан ақалақь аҿы ашәарҭадара алыршаразы русзуҩцәа зегьы аус шыруа. Кьылашәыра инаркны амшын аԥшаҳәа зегьы хылаԥшуеит. Уи адыԥхьалоуп 24-ҩык. Убас аус руеит амашьынақәа рекипажқәа. Урҭ рахьынтә быжьба апатрультә машьынақәа. Имҩаԥыргоит ареидқәа. Адепутатцәа азҿлымҳан Аԥсны змашьынақәа ирықәтәан иаауа ауаа рганахьала ацәгьоурақәа аҭыԥ ахьынӡарымоу, иазҵааит амашьынақәа рсаркьақәа ԥҽны иҭоу анырго рацәоума ҳәа. Аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Аҟәатәи аҟәша ахаҭарнакцәа ирҳәеит сынтәа Аҟәа ас еиԥш иҟоу афактқәа шырзымдыруа. Уи аганахьала авидеокамерақәа рықәыргылара акыр иахәоит ҳәа азгәаҭан. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иҳәеит ргәы ишҭоу Аҟәа акамерақәа рацәаны иқәдыргыларц, ишәарҭам ақалақь асистема алдыршарц, уи азы ацхыраара аҟаҵаразы Москватәи аиҳабыреи Аҟәа ахадареи аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵара азгәаҭан ҵыԥх, аха апандемиа иахҟьаны уи залмыршахеит. Аҟәа ақалақь ахада аизарахь ашәҟәы наишьҭит еицырдыруа аԥсуа ҵарауаа раԥхьатәи аԥсуа ԥҳәыс анаукақәа рдоктор ҳәа ахьӡ иаԥсахаз Лидиа Ԥачкадуеи ауаажәларратә усзуҩы, СССР ашәҟәыҩҩцәа реидкыла иалаз Платон Семион-иԥа Ҷкадуа иахьынхоз аҩнаҿы рыхьӡ зҳәо акыдҩыла кыдырҵарц азы. Уи азы ақалақь ахадарахь ааԥхьара ҟаиҵеит Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор Арда Ашәба. Иалшон иҟазар аҳәара ҟаҳҵоит, уи баҟаӡам, гәаларшәага ӷәӷәоуп, лара лаби лареи ахьынхоз аҩнаҟны акыдҵара залыршозар. Иҭабуп, иааҳашьҭыз ашәҟәы ахьшәыдышәкылаз, шәахьхаргалаз. Адепутатцәа еицҿакны уи иадгылеит. Аҟәа Аидгылара амҩаду 32 аҩнаҿы иаартхоит аҵарауаа рыхьӡ зҳәо мемориалтә ӷәы. Адепутатцәа азыӡырҩит Аҟәа ақалақь агәабзиарахьчара аҟәша аиҳабы Ирма Вупа иҟалҵаз аинформациа. Лара дазааҭгылеит акоронавирус аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа, илҳәеит ачымазара зыхьуа ауаа рыхәшәтәра ахарџь ду шаҭаху. Шықәсыбжак аҩныҵҟала аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоу ирҭаху акислород мацара 1 800 000 рыхә аархәахьеит, ачымазцәа рыкрыфара 2 миллионк агахьеит. Ирма Вупа убас иргәалалыршәеит ақалақь ахарџь ала аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы алабораториа аремонт шыҟаҵаз, ахәшәтәырҭа ахәҭак шышьақәыргылаз, убас ареанимациатә ҟәша ҿыц аремонт шыҟарҵаз. Аковид зыхьуа ачымазцәа зыхәшәтәу аҳақьымцәа, амедперсонал зегьы аԥара рзыршәоит ақалақь ахадара ахьӡалагьы. Аилатәара ахыркәшамҭаз иалацәажәеит Аҟәа ақалақь 2505 шықәса ахыҵра иазку аусмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара азҵаара. Аҟәа ахада иҳәеит, акоронавирус азы аҭагылазаашьа ахьеицәахаз азы иарку ахыбрақәа рҿы акагьы шымҩаԥырымго, аусмҩаԥгатәқәа аҳауаҿы ишымҩаԥысуа. Аҟәа 2500 шықәса ахыҵра официалла иазгәарҭеижьҭеи 5 шықәса ҵит, уи арыцхәгьы аҭоурых аҿы иаанхарц ҳҭахуп, иҳәеит Беслан Ешба. Мадина Абганба, Алықьса Агәхаа, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура.